Ey, Ümer, Mecnun Ümer, asret Ümer, aşıq Ümer, bu cianda kimsege zararsız aşıq Ümer, diñlesinler endiden soñ halq menim icadımı, bilmegenler bilsinler em şiirim, em adımı. Şanlı Kezlev şeerinde bir qaç asır evelsi bir esnafçı Abdullah Kenceniñ qorantasında çoq beklenilgen oğul doğdı. Bahtlı ana-baba balağa Ümer adını lâyıq kördiler. Babası oğluna yahşı tasil bermege istedi ve o zamanları nafuzlı Han Cami yanındaki medresege yolladı. Amma ilim balaçıqqa qıyın keldi. Bir kün yaramay baa ve oca horlanuvlarında kezerlenip, qabristanğa yol alğan. Anda yuqlap qalğanını özü duymay qaldı. Acayip bir tüş körgen. Cennet kibi yaraşıqlı, dülber bir bağçada kezip yüre eken. Etraf çeşit çeçeklernen bezengen. Masmavı kökten altın nurlar içinde dülberden-dülber Üri onıñ ögüne enip tüşe. Üri qolundaki sazını Ümerge uzatıp, böyle dey. Bu tılsımlı saznı al ve onı köz bebegiñ kibi saqla. Endi seniñ taqdiriñ bu saznen bağlıdır. Allahnıñ emirinen sen bütün ömür şiir uydurıp, saz çalıp yırlaycaqsıñ. Uyanğan soñ Ümer elinde aynı tüşünde kibi saznı köre. Şu vaqıttan soñ özü yazğan şiirlerine maqamlar uydurıp, özü de icra etken. Kezlevde o vaqıtları eñ belli qavehanede özü saz çalıp, türküler yırlağan. Acayip yırları ise er kesni coştura edi. Adı bütün etrafqa belli oldı. Oña Aşıq Ümer namını bergenler. Yırları Kezlevden keçip, bütün Qırımğa, soñra ise bütün dünyağa darqağan. Aşıq Ümer, Devletli Ümer ya da Evliya Ümer özünden miras olaraq yüzlernen, biñlernen inci kibi nazm satırlarını qaldırdı. Olarnıñ bir qısmı halq türkülerine çevirilip, ağız-ağızdan keçip, ep yırlanıp kelinmekte. On sekizinci asırda onıñ şiirler cıyıntıqları çıqtı. Bugün de bugün Aşıq Ümerniñ elyazmaları Büyük Britaniyada London müzeyinde em de Türkiye kitaphanelerinde saqlanılmaqta. Zemaneviy şair ve tercimanlar mezkür qırımlı saz şairiniñ eserlerini çeşit tillerge çevireler ve onıñ içki dünyası nağmelerinen paylaşalar. Venera hanım, ikâye etiñiz, aslıda ne içün aynı Aşıq Ümer siziñ yüregiñizni zapt etti ve siz onıñ şiirlerini, onıñ icadını tercime yapıp başladıñız? Ну, наверное, это связано с тем, что у каждого народа есть свои герои. Ашик Умер – это герой нашего крымско-татарского народа. Это первый человек, о котором стало известно еще в 17 веке. Это тот человек, который поднял нашу крымско-татарскую литературу на уровень всемирной литературы. И, конечно же, я не могла обойти, как переводчик, его творчество. Ну вот мы говорим, знаем о нем очень мало. И говорим, что да, поэт Бард 17 века, который объездил весь Восток в составе Османской империи. Но, понимаете, его творчество этим не ограничивается. Он писал о любви, о любви к женщине, о любви к своей родине. И это настолько тебя захватывает, потому что каждое его стихотворение, оно отличается от другого. На первый взгляд он говорит об одном и том же, да? Любовь. Любовь во всех ее проявлениях. И в то же время в каждом стихотворении есть философия жизни. Ну, наверное, вот это первое, что у меня. Привлекло в его творчестве. Venera hanım, siz Aşıq Ümerniñ qaç şiirini tercime ettiñiz ve nasıl qıyınlıqlar ögüñizde peyda oldı? Ну, на сегодняшний день около 30 стихотворений Ашик Умера я перевела на русский язык. А трудности были, они были, они будут. Трудности в том, что язык эпохи XVII века и наш сегодняшний, разумеется, в нем есть разница. И, конечно же, словари. В первую очередь крымско-татарские словари, турецкие словари, узбекские словари. Вот я когда работаю над переводами того или иного произведения, я пользуюсь этими словарями. Потому что вы знаете такое понятие, как многозначное слово. Оно не всегда может правильно войти в данный перевод. Поэтому нужно искать. Поиск всегда приводит к истине. Bugünde bugün Aşıq Ümerniñ ömüri ve faaliyeti keregi kibi belli degil. Kimer malümatlarğa köre, o, on yedinci yüzyıllıqnıñ birinci çeriginde, qararnen 1621 senesi Qırımnıñ cenübiy batı betinde dünyağa keldi. Başqa talebelerge nisbeten özüniñ ğayet zekiyligi ile ayırılğan Ümer, maalle mektebini oqup bitirgen soñ talim aluvnı medresede devam etken. Aytalar ki, Bahadır Geray han nazm ile oğraşqan. O tahtqa çıqqan vaqıt, han camige kele, bütün halq onı alğışlamağa çıqqan. Bir kün evelsi dervişler tekiyesiniñ şeyhi Aşıq Ümerni özüne çağıra ve hannıñ şerefine deral oda yazmağa rica ete. Bir gece içinde eser yazıla. Qarşılav künü şair sazını ellerine ala ve öyle yırlay ki, bütün halq susıp qala. Aletniñ tılsımlı telleri, yaşnıñ acayip yañğıravuq sesi tek hannı degil de, bütün musafirlerniñ yüregini zapt ete. Onıñ şiirlerini, yırlarını, beyitlerini, gazellerini, qoşmalarını ögrenmek içün başqa şeerlerden nazm sevdaları kelip başladı. Soñra söz ustası bütün dünya boyunca seyaatqa çıqtı, çoq yıllar devamında başqa qomşu memleketlerde, yani Azerbaycanda, Dağıstanda, İranda, Türkiyede seferde bulundı. Mında öz yırlarınen, acayip maqamlarınen diñleyicilerini memnün etip keldi. Eserlerniñ mevzuları aşq ve sevgi, tabiatnıñ güzelligi, baarniñ yaraşığı, zenginler ve fuqareler arasındaki munasebet, dinge ürmettir. Saña gül kibi nazikten qaar, qasevet bermem men. Gül bağında gönce kibi salın, gizli sırımsıñ sen. Bu külkü mahsustır saña. Yanağıñ qanda, men qanda, kel ve temaşa bağında salın, gizli sırımsıñ sen. Ecel gül mevsimidir bu, gece, kündüz etem arzu. Selbi boyun ile nazlım salın, gizli sırımsıñ sen. Ümer ile bir olıp sen gül bağında birge kirseñ, qayd çekip nazlılar kibi salın, gizli sırımsıñ sen. Тебе, похожий на цветок, ни к чему переживанье, в цветущем мае ты бутон, в грации твоей вся тайна. Звенит с утра твой юный смех, печаль мою он дразнит. Ты, когда в саду, там праздник, в грации твоей вся тайна. Днем и ночью я мечтаю. Повидать цветок весенний, Ослепительный и нежный. В грации его вся тайна. Встреться, мой цветок с Умером, С ним пройдись к калитке дальней. Слышишь, Симаи Умера, В грации твоей вся тайна. Endi belli olğan Aşıq Ümer öz Vatanına qaytıp kele ve ömüriniñ soñki yıllarını Kezlevde keçirgen. O, 1707 senesi 86 yaşında bu şeerde vefat etken. Aytalar ki, onıñ közleri ögünde er daim birinci ve soñki kere körgen Uri canlana edi. Özüniñ eñ sevgen yırlarını, şiirlerini ve maqamlarını oña bağışlağan ve bu obraznen bütün dünyanı aylanıp çıqqan.